Ka si cun paruk le cheu si cang i tuzaan Bible study kan vun thok cang hna lai. I tuzaan hi thong kan thanh cang bang cang bantukin Thessalon kuat khatnak dal khat in study tuah ding si i cang khat hnu cang khat dusa tein cipciar deuh tein i study tuah khawh kan i zuam lai i hika a hramthok in dongh tiang na ṭhut ve i na ngaih ve i caan khat na vun pekmi nih hin hi dal khat chung i ummi thil tal hi cu fiang cikcek tein in fianter selaw ti kha kan duh ve mi si i fiang cio uselaw ti kha kan duh mi si caah khuaruahnak taktak pe in le cun tuaktannak tak he na vun zoh ve lai na vun rel ve lai i hlan lio ah na rel tawn lio i na lanhtak mi zong um kho men cun ah mah hihi ziah ka rak ruat bal ṭung lo tiah na timi zong um kho men caah tusa tein na rak zoh pah lengmang hna lai i cuticun karlak ah fian lomi hal duhmi um si zongah comment ah rak hal khawh a si lai ti kha vun theihter ta kan duh hna. I ramchung ramleng in tuzan ah kanmah he hmunkhat tein Bible study tuah ṭi dingah ṭhu cangmi ready si cangmi nan cungah kan i lawm i cun a hnu ah a rak ṭhu ve te lai dingmi le a rak ong te laimi zong nan um kho. Tu hi zapi ah 58 si cang i tlawmpal ah cun a dangdang zong nih a vun kan join ṭhan te lai i tikum si hmanh ah a caan a tlin cang caah kan vun thawk ko hna lai. Keimah nih hramthawknak thla ka cam lai i cuticun kan vun thawk hna lai. A ṭha tukmi kan Pathian, vawlei ah zawt fahnak le thawngpang chia phunphun kan theih lio caan le hi bantukin thinphan thlalaunak le lungretheihnak umnak vawlei kan um caan ah hin kan in hnemhnak hnga ding caah le umtu ṭhutdir ning kan thiam i karhlan zia nun zia kan thiam khawhnak hnga ding caah le vawlei i tlawnlen zia kan thiamnak hnga ding caah na bia na kan pek i Bawipa na kan dawtnak kong zong na kan chimh i cuticun Bawipa tuzaan zong ah hin na kan pek ciami bia cu hlathlai ṭhan khawhnak study tuah ṭi khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa nihin ah kan ngeihmi sound system siseh cun camera zong siseh herhmi dangdang thilri hi bantuk live thlahnak ding ca i kan hmanmi seh thilri vialte zong hi nangmah pekmi si caah kan i lawm. Internet a kan petu zong nangmah na si i cu bantukin hmun dangdang in rak zoh khawhnak hnga ding caah TV le telephone le dangdang vialte zong kan petu na si ca zongah na min kan in thangṭhat ko. Cun na kan pekmi set thilri vialte hmangin tuzan ah na bia kan in hrawm ṭi hna lai i na bia study kan tuah ṭi hna lai. Bawipa Thlarau Thianghlim nih kan fianter ṭhan law na bia a hngal biktu cu bia ngeitu nangmah lawnglawng na si caah tuzan zongah nangmah nih kan sin a bia chim ṭhan ko, kan fianter ṭhan law hi study kan tuahnak thawng hin a tuahtu vialte nih hlawknak tampi kan hmuh i thluak in fian lawng le thluak in hngalh lawng hmanh si loin nun ah rianṭuan i nun a kan sersiamtu le nun a kan remhtu si khawh nak hnga ding tiang zongin tuzan ah nangmah nih bia chim ṭhan ko tiin kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Cun Reverend Hai Cung Tum nih a ṭha ti ningin a vun kan kalpi cang lai. Eh sele kan i lawm. Tutan ah voidang i biahalnak tete kan ngeih tawnmi kha tam nawn te zan tam nawn te kan ngei rua te ka ruah i a zan cu ka vun rel lo i nan rel maw rel lo maw si peng. Tuzan zat dik kan ngeih cu ka hngal lo i kan biahalnak hna hi zeizat dik a si cu ka hngal lo i tam pah i kan i hal ko rua te ka ruah i i biahalnak si ti loin tutan cu Bible study in kan kan lai tiah kan ti. Bible study hi inn i rak tuah bal cio lo le Khrihfabu i rak tuah bal cio lo ahcun a thawtnam zong khi theih a har ngai. Cun Bible rak duh ngai ve le rak rel pah bal i Bible rel ningcang rak theih pah i piahtana mah hi Bible cacang in zeidah sullam si hnga ti rak ruah bal ve lo hoi hna si ahcun khi boring ngai khi a nuam lo ngaimi khi si kho mi khi si. Sinain Bible study ngeih hi kan rak cawn cio ding biapi ngaingai. Khrihfabu ṭhanchonak zongah cun pumpak ṭhanchonak zongah Bible study hi a rak biapi tak. Hi voikhat cu ramdang ka kalnak ah pa fa hna hotel ah zarhkhat voikhat Bible study an tuahnak ah an ka sawm ve i anmah pa fa bak kha zarh fate zanlei fate khi restaurant pakhat ah khin an pa fa bak cu pastor pa le fapa kha Bible study an ngei peng. Ka ruah ei aw si ngai tak me hi Mirang pawl hi an patun hnu zongah an pa he aa fa hna restaurant ah kan Bible study ngeih khawh hi aw ti ka ruah khi a tam ngai. Cucaah Bible study hi Laimi nih kan thiam lomi, a biapit kan hngalh lomi, kan tuah theng lomi thil tampi lakah pakhat ai tel. Presbyterian hna khi cu an tuah peng. Jehovah Witness hi Bible study an tuah peng. Asinain Lairam ahcun Jehovah Witness cu minority an san tlawmte. Presbyterian zong khan tlawmte i kannih Laitlang ah hin Baptist hi majority kan si tikah Bible study tuah kan hman lomi hi a bia thukpi a kan luhter lo tu si ti kha Bible study biapitnak kong tawi tein biahmaisa vun chim ka duhmi si. Hi tutan ah kan i thim cauk hi Thessalon khua i cakuat a si. Tlawmpal te a chung i kan luh hlan ah Thessalon khua umtuning le cun zeiruangdah Paul ca a ṭial le cun zeidah an boruak a si ti kha tlawmpal te tam tuk detail a si lo zongah tlawmpal te chimnak ka van ngei ta lai. Pakhatnak ah Thessalon khua hi Thessalon khua cakuat cu nan hngalh bantukin Paul ṭialmi a si. Biakam Thar paohpaoh Khrihfabu sin i cakuatmi paohpaoh hi a fawinak in Paul cakuat lawng te a si. Cu lakah cun ai telmi Thessalon a si. Hi khoika dah a ṭial dah cun Korin khua in Thessalon khua a ṭialmi a si. Hi Korin le Thessalon hi ai naimi te an si. Europe ram i ummi khua an rak si. Hi ka khuaruahhar ngaimi cu Bible chung i khualian ngan paohpaoh le Paul nih ca rak kuatmi hi vei rilikam tinbaw khualtlawnnak kam i um deuhdeuh mi hi an rak si rak mak ngai i khual an rak tlawnnak Paul nih thawngṭha rak chimnak hi tikam deuh tinbaw in an rak kal tawn i si lai cu tinbaw a luhchuahnak deuh ah hin thawngṭha a rak karh hmasa biknak an rak si tawn i Thessalon Thessalon khua zong hi seihkan a umnak khua pakhat a si. Hi Thessalon khua balte hi a ṭhusanmi pakhat cu Thessalon timi hi ho nih dah a rak derh ti cun Cassander timi nih a derhmi si. Hi Cassander timi pa nih a derh i Cassander cu ho dah si tiah cun Alexander the Great timi tuanbia i milian ngan mi minthang Alexander the Greek Alexander the Great timi pa tang i ralbawi pakhat a rak ṭuanmi Cassander nih a rak derhmi khua a si ti si. Hi cu a derh ahcun khua min sak a duh i khua min a sak tikah zeidah a lak ti cun a nupi min a si. Thessalon khua timi hi Cassander i khuaderhtu pa, khuatlatu pa i a nupi min a si ti kha khoimaw a chungah cun um lo nan bahu tu ṭah tlawmpal te Thessalon khua Thessalonica timi hi Cassander Thessalonica khua a derhtu pa a nupi min a si. Cu a nupi cu Alexander the Great timi pa i Wankuai a farnu a si ti kha a tuanbia tawite vun chim ka duhmi si. I ca kuat tikah hin zei ruangah dah ca kuat ti kha tawite vun zoh ka duh i Jesuh rat ṭhan lainak kha a nai cang timi thawngṭha khan rak theih tikah Jesuh rat ṭhan ding a si siah cun rianṭuan zeidah hau ti an ti. Rianṭuan lo an ummi khan rak um. Rian an ṭuan lo a fawinak in Jesuh rat ṭhan lainak kong an ruah tikah khan mah nih khan an zaang a nemter hna i khuasak tintuknak le thazaang chuahnak ah khan Jesuh rat ṭhan lainak kong kha an rianṭuan thachiatnak an rak hman i an tha rak thu. Zumtu an si ko bu ah khan rianṭuan an dai a thlang. Cun hruaitu upatnak tete kha hruaitu upatnak lei ah khan an dai a thlang. Cu kong tete ah cun Paul nih hin Thessalon khua hi ca a rak kuatnak thil tampi lak i a ruang te kha a background tlawmpal te vun chim ka duhmi a si. Hi tuzan cu dal khatnak ah hin um khawh kan i zuam lai i dal khatnak kan lim hin lim khawh ngol khawh kan i zuam lai. Dal khatnak kan lim khawh hnga maw lim khawh lo cu ka thei lo i ka hin siapeng nih caang khatnak ka van rel hmanh sehlaw khan zeidah a chungah um timi kha kan van zoh hmanh lai. Thessalon dal khat caang khatnak kha. Paul, Silvanus le Timote nih Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ah ummi Thesalonika khua Khrihfabu hna nan sinah ca kan in kuat hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih sinin a rami vel le daihnak cu nan cungah um ko seh. Eh, me hi Paul biathawknak si. Atu nai i siapeng a relmi ah khan Paul, Silvanus le Timote tiah ti. Hika hin Silvanus ti zong na hmuh lai, cun Bible ca dang ah cun Silas ti zong khan na hmuh lai. A caan ah Silas, a caan ah Silvanus ti na ra i Silvanus hi Rome i an hman ning a si. Na duh ahcun Silvanus na ti lai, na duh ahcun Silas na ti lai. Paul le Silas ti lengmang mi kha hika zawn ah hin Silvanus ti na lang ti kha cinken awkah a ṭhami si. Paul le Silas timi he khan ai khatmi Silas a si. Mah hi Silvanus hi midang Silvanus ah ruah loin Silas kha a si. Na duh ahcun Silvanus na ti khawh, na duh ahcun Silas na ti khawh. A ruang cu Rome min Rome min i kawhning kawhning ai vun dannak ruangah Silas le Silvanus ti kha ai vun dang ti kha vun chim ka duhmi si. Hi Paul nih ca ṭial tikah ka vun duh tukmi mah caang khatnak ka duh tukmi cu Paul le Silvanus le Timote nih ca kan in kuat hna timi hi ka duh tuk i cakuat ṭialtu cu Paul si ko. Paul si ko nain a rianṭuan bawmtu i a hmanmi hna, Pathian nih a rianṭuan bawmtu a thlahmi hna Silas le Timote kha cakuat ṭialtu ah a ṭheh chih hna. I sunglawi tukmi cu zumtu tampi, Pathian mi hman, Khrihfabu chung i hruaitu tampi nih an hman tawnmi cu zeidah a si tiah cun keimah nih ka tuah, ka ti, ka Khrihfabu, ka thok, ka derh timi ka ka ti voi tampi an hman i Paul zong nih hin keimah Paul nih ca kan kuat hna ti khawh ding khi si ko nain ca a kuat khawhnak hnga ding ca Pathian rian a ṭuannak ah a rianṭuan bawmtu pawl an min a telh chihmi hna hi i cawn awk a tlak bakmi uar um tukmi si ti hi vun chim ka duh. Cucaah cun Khrihfabu chung rian kan ṭuan zong ah hin rian ṭha kan ṭuanmi paoh ah hin mi hi a tam khawh chung khin telh i zuam hna usih law palhnak um tu ah khin keimah ka palh tiah ti usih law kannih zumtu tampi ca caan ah cun rian ṭha ṭuan rian ṭha a hung chuah paoh ah khin keimah nih ka timi si kan ti. Palhnak tu ah khin midang kan neh hna i cucu Paul he a lettalam in kan sinak a si ti kha vun chim ka duh. Cun a tangah khan zeiti Thessalon kan Pathian kan Pa le kan Bawipa Jesuh Khrih i a ummi Thessalon Khrihfabu a timi kha ka duh taktak fawn. I a kher vun kheu ahcun ai dawh tukmi cu The Church of the Thessalonians in the Church of Thessalonian in God the Father and the Lord Jesus Christ tiah ti. Thessalon Khrihfabu Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih a ummi Thessalon Khrihfabu tiah ti. Keimah ka ruahnak ahcun Thessalon khua ummi Khrihfabu hei ti ding khi si hnga nain Thessalon khua Khrihfabu kha khoika dah a um a ti tiah cun Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ah khan Thessalon Khrihfabu kha foundation hram a thla tiah ti ma cucu hi a cakuat ṭial ning a biafang hman ah hin ka duh taktak i Jesuh nih Matthai dal 16 caang 18nak a chim bantukin I will build my church upon this rock. Ka Khrihfabu cu mah lungpi cungah ka sak lai tiah ti. Lungpi kha amah le mah ai sawh ṭhan bantukin Paul nih makha bia kha vun la ṭhan a lo i Thessalon khua i ummi Khrihfabu hi Pa Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih ah hram a bunhmi Khrihfabu tiah ti. Cucaah Khrihfabu i a foundation hi kan Pathian a si. Kan fimnak zong si lo, thiamnak zong si lo, minung ah si loin kan Bawipa Jesuh ah foundation a thlami Khrihfabu a si ti hi hika caang khatnak i a biadomhnak ah hin vun chim ka duh. Cun caang khat a tanglei ah khan vel le kan Pathian sinin vel le daihnak cu kan Pa, kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih sin a rami vel le daihnak cu nan cungah um ko seh tiah a ti. Mah zawn ah hin thazaang vun pek kan duhmi hna cu me hi Paul nih thla van cam i vel le daihnak cu nan cungah um ko seh a ti hin Thessalon khuami cungah vel le daihnak a um khi a si lo. Sullam cu vel le daihnak kha Pathian vel le daihnak an cungah um peng ko. Sinain vel le daihnak cu nan cungah um ko seh a ti tikah khin remind a tuah hna, a hngalhter hna tu khi si. Bawipa vel le nan cungah Bawipa vel le Bawipa daihnak nan cung a ummi kha rak philh hlah u ti he khin a sullam khi khat. Paul nih thluachuah bia van chim i nan cungah daihnak um ko seh, nan cungah velngeihnak um ko seh a ti khin Bawipa vel um ai thok a si lo ti kha chim ka duhmi si. Kan i voi tampi Bible kan rel tikah silo sile thluachuah an kan pek tikah nan dihlak cungah Bawipa vel le daihnak um ko seh tiah ordained pastor nih a vun ti khin kan cungah khin vel le daihnak um hram ai thok rua tiah kan ruah lo ding kha khi a biapi taktak. A sullam cu phundang ka chim siah cun Bawipa vel le daihnak nan cung ummi kha rak rel hna hi fiang tein rak hmu hna ti he khin idea zong khai khat ti kha caang khatnak khan a tlawmpal te idea van chuah ka duh i cunika hin Sia Paul le Sia Peng nih khan maka chung khan thazaang nan lakmi cun idea zeidah thil um timi te zong kha nan vun bet tuah lai. Hika te ah hin Pa Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ah a ummi ti hi Paul nih hin a hman lengmang i ka dangdang ca a ṭial tik zongah kan Pa Pathian le Bawipa Jesuh ti khi a ti lengmang. Sihmanhsehlaw Thlarau khi Thiang Thlarau, Thlarau Thiang khi Paul nih a hmang bal lo. Siacun hihi zeiruangah dah Thlarau Thiang khi a kaltak lengmang i hihi pahnih te hi a hman lengmang mi a si hnga? Oh, eh, hika hi kan Bawipa hika hin in God the Father and the Lord Jesus Christ ti kha Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih a ti thlarau kha a telh lo. Cucaah cun thlarau hi zeitindah hika cakuat ah hin a telh lo. Cu pinah Paul nih hin hmunkhat te ah mah Pa Fa Thiang Thlarau hi a hman peng lo ti khi siapeng nih vun halmi cu si. Biahalnak ṭha ngai si. Keimah nih ka leh hlan ah Sia Paul nih a idea zeitindah hmuh ning si vun let ve tuah sehlaw. Keimah hmuh ning ahcun atu hmasa khan tu hi pa le fapa kha cang khat ah khan voi hnih bak a vun nolh hna cu mu. Thessalonica Thessalonian pawl an umnak Khrihfabu an umnak kha Khrih Bawipa Jesuh a si i cun God the Father Bawipa khi Pa Pathian a si tiah kan hmasa kan chim cang i cu bantuk cun vel le grace le peace vel le daihnak a ratnak hram zong kha anmah pahnih ṭhiamṭhiam anmah pahnih ṭhiamṭhiam in a vun ti hna i mah i keimah hmuhnak thlarau a telh aw thlarau a telh lonak a ruang cu hi Thessalonica Khrihfabu hna an umnak spare ti lai cu hmunhma pi khi Khrih chungah si i thlarau kha tikin Khrihfabu pawmtu si loin mah Khrih chungah an um i Khrih chungah an umnak chung i rianṭuannak ding ca tu ah khan thlarau kha an hman rua phun i a caan caah khan si lai ti ka zumh. Hi Pa Pathian nih a kutke maw kan ti lai Khrih zong i a kutke cun Khrih thlarau zong cu ti ṭhiamṭhiam cu si ko na te khan spare in umnak hmunhma i vun chim ah khan cun i thlarau kha si loin thlarau kha cu a cawlcangtu ah khan vun hmanmi cun vel le daihnak zong cu thlarau nih cun a pek kan ti a pek ve kan ti ko hna bu ah khan a source ah khan Khrih le Pa Pathian kha a hman hna bia si tiah ka ruah. A hrampi a ratnak kha natin peknak ca i an hmanmi cu thlarau hmangin thlarau lancawng in ka ti lai cu a pek hna i a source si an sinak tu kha a chimmi si rua tiah ka hmuh. Si sepeng na halmi kha a ṭha ngai ma kha a ruah awk i khi khi critical point of view in zeitindah a baumi ti kha a zoh awk vun hngalh lomi si ve. Mah cucu Pathian bia zoh ning cang cu a si fom i maka ṭha tukmi si i Sia Paul chim bantuk khan kei zong ka vun ruahmi cu zei dah si tiah cun Khrihfabu cu Khrihfabu vun derh tikah kha Khrihfabu cu nangmah le keimah hi kan si. Nangmah le keimah hi kan si i nang hi Khrihfabu kei Khrihfabu Khrihfabu kan pathum kan i fonh i kan umnak kha local church kha si hnga. I cu local church a simi kan minung minung zumtu chungah khan Thiang Thlarau kha a um. Thiang Thlarau um caah khan fawinak cu mah kha Thiang Thlarau a umnak Khrihfabu kha a foundation bantuk can a hmanmi kha pa le fa kha in a langhter caah a si tiah kei zong ka hmuh ning a si ve. Cun Paul nih ca ṭial tikah khan a caan ahcun pa le fa le Thiang Thlarau kha pathum a hmannak caan kha a um ko. A cahram thawk tu khan a chim lo thluachuah peknak na cun pa le fa le Thiang Thlarau kha a hman lengmang ko. Asinain mah kha pathum kha pungte formula phun i a hmanmi cu an si lo i a caan ahcun a hman ko i a hman lo caan tu kha um ve bia tu a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Hi pa fa vun ti fate kha Thiang Thlarau kha a um tengteng ding a si timi idea tu kha kan ngeih awk a si rua lo ti hna khi ka vun ruat. I nangmah na hmuh ning hna zeitin dik a si ve? Okay, caang khatnak in caang khatnak cu makha vial kha sehlaw hal ding dang um ti lo seh cun caang hnihnak ah kan vun tolh lai. Caang hnihnak kha sepeng nih khan vun rel ta rih hmanh sehlaw. Kan thlacamnak ah kan in telh zungzal hna i nan dihlak kongah Pathian kha ka lawmh zungzal. Kan lawmh. Si. Kan lawmh zungzal te. Paul nih tette khanmi cu caang hnihnak ah van nolhmi cu Thessalon khuami pawl, Thessalon khua ummi zumtu vialte kha kan thlacamnak ah kan in tel peng hna i thlacamnak i kan in telh hna tikah hin a tam deuh cu lunglawmhnak kan chim ti kha hika vun lak ngai ka duhmi si i hi zumtu ca a har bakmi cu keimah i sia peng kong i Pathian lung Pathian sin i lunglawmhnak chim peng kha a har ngai. Keimah i sia pawl kong i lunglawmhnak chim peng kha a har ngai. Kanmah kong i lunglawmhnak chim kha cu a foi deuh rua te ka ruah. Bawipa cu na ka pek a kai lawm, cu na ka siter a kai lawm, ka nupi le ka fale kan rianṭuannak ah hlawh na tlinter a kai lawm ti cu fawi te nain cu midang pi simi zumtu dang kong i thlacam hi Bawipa kai lawm ti hi zumtu zapi ca cun a har bak mi si. Asinain Paul nih tette khan bantukin Thessalon khuami hna nanmah caah hin thla kan cam i thla kan cam ah hin kan chim pengmi cu Bawipa kan i lawm tuk, Bawipa sinah lawmhnak kan chim peng tiah a ti. Thazaang vun pek chih kan duhmi hna cu thlacam ah hin a tam cem cu lunglawmhnak hi kan chim bak awk si ko rua tiah ka ruah cu i hal hi a tlawm deuh awk si ko rua tiah ka ruah. Kan hal hmanh ah hin khi lunglawmhnak chim cung i hal idea i tel tu hin thla hi kan cam awk a si hlah maw ti hna hi ka ruat i zeitin dik nan ruah ning a si cio. Paul nih cun Thessalon khuami vialte kha thlacamnak ah kan in telh peng hna tiah a ti. Cucu biahmaisa a chimmi a biahmaisa ṭhiamṭhiam a si rih. Hi kha chung khan zei comment nan tuah duhmi a um maw um lo maw? Pakhat hin pakhat te vun chap ka duhmi cu ka khuaruahhar ngaimi pakhat cu Paul nih hin zumtu paohpaoh le zumhnak an ngei timi thawngpang a theih paoh ah hin amah a fale amah thawngṭha chimnak in a piangtharmi va si hna cu bang khin a lawmhpi dih hna mi hi ka lawhter i i kanmah a bik in rianṭuantu caah hin zohchun awk tlak ngai tiah ka ruah. Cheukhat cu kanmah crusade a piangthar lomi le kanmah campaign piangthar lomi cu ka lawmhpi har ngai cu. Khi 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 cu keimah chimnak ah piangthar nih khi cu. Asunak ah adang kan hawile pawl nih crusade na hei tuah i cuka khu ah cuzat nih Khrih dawtnak an cohlan mun ti tikah khan thinlung tak tein ai lawmmi hi tlawmte si men lai. Paul hi ka khuaruahhar ning cu a si. Thlarau tlau caah cun a lungthin a ngei bak rua. Mah kha zei si te cun mah kha tisa na chuakmi thinlung cu kan pianthar hnu i kan flesh kha khi nahchuahnak khi minthannak lar duhnak in a chuakmi nahchuahnak si sunglawi tukmi si mah kha. Caang thumnak hi asicun caang thumnak ah kan vung tolh hna le caang thumnak hi Paul nih a ṭialmi i ai dawh taktakmi zumtu nun nih ai dawh taktakmi sermon khi selaw mah caang thumnak bak hi sermon ṭha bakmi si kan vun zoh hna hmanh lai i siapeng zong nih maw siapaw zong nih pakhat khat nih van rel siapeng nih van rel hmanh seh caang thumnak kha. Zumhnak ruangah rian nan ṭuannak, dawtnak ruangah nan retheihnak le kan Bawipa Jesuh Khrih ah nan ngeihmi ruahchannak ruangah nan ngeihmi lungsaunak hna kha kan Pathian le kan Pa hmaiah a zungzal in kan philh hna lo. Hika ai dawh tukmi cu your work of faith nan zumhnak nih a chuahtermi rianṭuannak. Cun a pahnihnak cu labor of love nan i dawtnak nih a chuahtermi retheih thabatnak rian bantuk ṭhiamṭhiam si ve. Cun patient of hope in the Lord Jesus Christ. Jesuh kan Bawipa Jesuh Khrih i ruahchannak nan ngeih ruangah nan lung a sau ti ai daw taktak. Thil pathum te Paul nih a langhter i kan zumhnak nih hin rian he chuahpi hrimhrim awk a si. Zumhnak kan ngeihmi nih hin rian a chuahpi hrimhrim ding si. Abraham nih Bawipa biakam a zumh tikah a ram a chuahtak i a chan chung vialte cu a zumhnak nih cun kar a hlanpi. Cu bantuk cun kannih zong kan zumhnak nih hin hmailei ah hin rian chungah fakpin an kan luhpi i kan zumhnak nih hin rian ṭha, rian a chuahpi hrimhrim awk a si ti hi Paul nih Thessalon khuami hna kong a conglawmhnak le Pathian hmai i ai lawmhnak a fapi an nun hi vun langhter ka duhmi si. Cun a vun ti rihmi cu labor of love, dawtnak nih hin zeidah chuahpi awk si ti cun retheihnak a chuahpi awk si. Me kong hi kan innchungkhar khar a va si zongah Khrihfabu a si zongah khoika paoh si retheihnak hi zeidah chuah awk si tiah cun retheihnak nih zeidah a va chuahpi awk si tiah cun kan re he theihter awk si. Kan dawtmi hna ruangah khan kan re a theih awk si. Fawinak in Khrihfabu kan dawt si cun Khrihfabu ca hin kan re theih hrimhrim awk si. Kanmah le kan khap cio in kan kan nupi le kan fale kan dawt hna si cun kan dawt hna ca khan an ca fak pin kan re theih awk khi si. Ma cucu dawtnak kan re theih tawn lomi hi Bawipa minung hna ca dawtnak kan ngeihmi le amah Bawipa ca dawtnak kan ngeihmi hi a kih tawn ca khan a si. Nungak tlangval nih cun an vun khansa hlei khun lai an dawt tukmi hna ruangah cun rethei khan zeihmanh pon lo dei hlan zong an kal ko lai, ruah sur lak zong an kal ko lai. Kan dawt hna nak nih khan retheihnak ah fakpi na kan kalpi awk si. Cucaah Bawipa kha an rak dawt ve caah khan Thessalon khuami kha an re rak thei. Bawipa ka dawt ti kan zaang a dam tuk ah hin cun khi a rak chambau deuh ti kha hika zawn han vun chim ka duhmi hi sermon ah cun ai dawh taktak dingmi khi a si hnga. Cun a tang ah vun chim rihmi cu Passion of Hope ti cu Bawipa Jesuh Khrih a rung ṭum ṭhan lai. Cun cu lawng si loin Jesuh Khrih kan ton te tikah ṭuanman laksawng a kan pek lai. Mi nih ka tuahmi an ṭhat an theih lo hmanh ah Bawipa nih a theih ko. Cun mi nih an ka tinak hi aho nih an ka kilven an ka rum lo hmanh ah Bawipa nih a theih ko timi Bawipa ruahchannak kan ngeihmi nih khan mi ngaihthiam khawhnak, lungsaunak kha fak piin kan ngeih hrimhrim awk si. Biakam Hlun tahchunhnak ka lak si cun Joseph te hna kha tluk i mading hmuh i thong an thlak lio te hna a holh lomi hi Bawipa i ruahchannak a ngeihmi nih khan a lung a sauter i Bawipa nih a caan ahcun a phuan te ko lai ti lungsau tein nganfahnak kha a tuarnak kha si. Cucaah cun Jesuh Khrih a ruahchannak kan ngeihmi nih hin kan lung hi kan sauter selaw kan lung a sau si ahcun zeizong vialte hi vawlei ah harnak le buainak kan tonmi hi a caan ahcun teinak kan hmuh ko lai. Tahchunhnak ah nu le va hna ka kan sin a pi lo ti usilaw mah hi ka nupi hi cu khi zeitik hmanh ah aa ṭha ko lo kan ti si si ahcun a thaizing kha ṭhen ding si ko. Asinain Bawipa ruahchannak kan Pathian cu zeizong vialte thleng khotu si kan ti si si ahcun kha kan ruahchannak nih khan kan nupi le kan vale zuding mi vale an si zongah kan lungkhan um lomi kan nupi le kan vale kan fanu le kan fapa an si zongah innak intuar khawhnak khan lungsaunak a kan pek hrim awk si. Cun Bawipa kan dawt a si si ahcun kan nupi le kan fale ca retheih hi i nauter tawk pakhat hmanh a rak um lo. Khi zeipaoh te kha tuar ding si ko. Kei pa ka si, nang na ti awk si ti zong khi um lo. Kan i dawt phot ahcun retheih kha kan i thim ko. Dawtmi ca retheih ca nuam tuk. Ma ti tu khan a rak kal ti kha hika zawn i thil pathum a chimmi hi van chim ta ka duhmi si. Hihi Paul nih ca kuat i a biahram donghnak i thil biapi Khrihfa nun kan ti lai cu ai dawh tukmi thil pathum a langhtermi hi van kheu ta ka duh cu. Tunai i dawtnak le lungsaunak ti kha kan hmuh i hihi dawtnak hna hi minung lei in a ratmi dawtnak maw asilole Pathian nih a kan pekmi dawtnak maw si hnga? Nifate kan nunnak ah hin dawtnak dawtnak ngeih ding si ti hi cawnpiak lengmang khi va si kaw. Hihi dawtnak pawl hi Pathian nih a kan pekmi dawtnak a si si ahcun dawt hau tung lo dulu in pemi dawtnak hi a rak chuak ko hnga lo maw? A si ahcun hi bantuk dawtnak hi zei bantuk dawtnak dah si lai? Asilole hihi lungsaunak kan timi zong hi cunglei in a kan pekmi minung nih kan neihmi maw si asilole Pathian nih a kan pekmi lungsaunak ne maw si hi bantuk dawtnak te kha Si dawtnak kha tahchunhnak ka van lak si ahcun hika dawtnak kan timi hi keimah thisa in i hnek i dawt kha a si hrimhrim lo, a si bal lo maka kha i dawtnak a timi cu amah sin a rami dawtnak. Amah sin a rami dawtnak ti tikah hiti tu hin a si fawn. Amah sin rami dawtnak ti tikah Pathian nih khan nihin ca dawtnak a kan pek. Mah cucun thaizing ah thla na cam ṭhan lai, an pek ṭhan lai ti phun khi si loin na chungah Jesuh Khrih kha thlarau na um cang i cu thlarau nih thei a tlaimi tampi lak i a tlai hmasa bik cu dawtnak kha si. Galati dal nga 22 na rel si ahcun thlarau theitlai lak i a hmasa bik cu dawtnak kha si. Makha na chung ummi thlarau kha nawlngeihnak na pek dih i mihi na old man na flesh hi nai dinh na pumsa he nai dinh a si si ahcun na chung ummi thlarau nih khan a lulu khan dawtnak thei tlai lai. Dawtnak thei a tlai lai i dawt awk a tlak lomi cung zong khan dawtnak thinlung a ngei lai i makha kha nangmah na chuakmi si loin na chung a ummi thlarau nih a chuahtermi kha si lai. Zeitik ah dah na chung ummi thlarau nih khan dawtnak thei cu a tlai ti cun a tlai peng ko nain a lang loin a khuhtu cu kanmah kha kan si. Kanmah kan i dinh poah ah hin a thei kha a lulu in a hung chuak i dawtnak thei kha a tlai peng. Cu thlarau nih dawtnak thei a tlaimi langhtertu ding ahcun kanmah tu kha hman kan si hnga. Cucaah pakhat le pakhat kan i dawt awk si ti hi a hmaanmi a lo nain a muru vun coih ahcun a rak hmaan lomi si. I pale nih kha ka fale ka thih hnuah run i daw cikcek u ti cu hi a ṭha tuk nain tabau ah lung ah ciah lomi si. An pa nih vun thih tak hna le cangka tein ro an i cu an unau rual kha tayai zung ah an kal dih colh ko. Sullam cun pa nih zeidah cah hna ti cun run i daw a ti hna. Mah cun i dawt hi minung in a chuak kho lo. Ho sin a rami si cun dawtnak a simi amah Pathian sin lawnglawng in dawtnak a ra khomi si ti kha vun chim ka duhmi si. Mah khan tu siapeng chim cang bantukin caang hnihnak le caang thumnak le caang linak hi caang linak tiang hi line khat ai pehmi phun si. Mirang vun zoh khan cun remembering tiah caang thumnak thawk i cang linak ah knowing tiah ti participle lawng tein a peh hna ka ti lai cu. Vun peh hna mi si cang hnihnak i Pathian sin lawmhnak bia chimnak a ruang lakah ai tel min si. Ka vun peh cun we give thanks to God remembering your your work of faith ti phun khin va si hnga. Kha si tikah khan hi hna pawl hi zumtu an si bak timi tehte a piahtu an si. Zumtu an sinak lekhna a vun langhnak a si. Mah ruangah cun kha Paul nih a vun hmuh tikah khan ai lawm tuk i lawmhnak bia a chim si hnga maw? Hi bantukin tu i kan hmuhmi zumhnak ruang i rianṭuannak, cun dawtnak i retheihnak ti bantuk le cun ruahchannak ruang i lungsaunak ti bantuk pawl a um lomi, a ngei lomi kha piangthar lo si tiah ti khawh si lai maw? Asilole zumtu nun a lulu in hi pawl hi a um hrimhrim dingmi a si maw? Sima ka kha kei mah le hmuh ning cio ka si. James kan zoh siah cun na zumhnak cu tuahnak in a langh awk si ti. James ka chakhat tein vun zoh ta hmanh a si law James kha chakhat tein James khika dah zoh a ṭhat bik lai tiah cun James dal hnihnak kha ṭha ko rua ti ka ruah i James dal hnihnak caang 20 le caang ruknak kha siapeng nih vun rel hmanh sehlaw atu i siapawl nih vun halmi kha zumhnak ruangah zumhnak nih tuahsernak a ngeih cun dawtnak nih retheihnak a chuahpi. Bawipa Jesuh Khrih ruahchannak kan ngeihmi nih lungsaunak a chuahpi caah Paul nih khan an kong ah Pathian a lawmh. A si ahcun kan zumhnak nih tuahnak kha a langhter tuk lo. Cun kan dawtnak nih retheihnak kha a langhter tuk lo. Cun Jesuh Khrih ah kan ngeihmi ruahchannak nih lungsaunak kha a langhter tuk lo a si si ahcun kha pawl kha piangthar kan si kho lai maw? Piangthar sinak i hmelchunhnak an si maw ti khi a vun halmi si i hika han vun leh ka duh i James dal hnihnak 26nak khan ka vun leh hmanh lai. Pum cu thlarau tel lo cun a thimi a si i cu bantuk ṭhiamṭhiam in zumhnak zong tuahnak tel lo cun a thimi a si ve. I kan i lawm. Zumhnak cu tuahnak bak ah a lang awk a si i zumhnak nih tuahnak a ngeih lo ahcun cu zumhnak cu a thi ti sullam cu a hlan ah a rak nung i a ziam cang tinak khi si loin makha zumhnak kha san a tlai lo tinak ca khan khi hlan ah cun a rak nung i a hnu cun a thi ti khi si lo khan makha zumhnak hrimhrim kha san a tlai lomi zumhnak tinak ka chim duhmi si. Hi ma hi Bible caca hi kan i lak i atu sia Paul a vun chimmi ah khan kan vuk tuk ton i kan lung a tling lomi paohpaoh kha a zia ai dawh lomi paohpaoh kha na piangthar lo tiah kan timi hna khi ma cucun a chuakmi si. Cun a cheu cun zia ai dawh ngai Khrih khamhnak thei ṭung lo i a zia ai dawhmi zong tampi an um. A cheu zumtu cu piangthar lonak hmanh in a nun ai dawh lomi zumtu tampi an um. I Bible hi ṭha tein zoh tikah a cunglei na zoh siah cun Abraham kong na hmuh lai. A tanglei na vun zoh siah cun Rahab kong na hmuh lai. Mi hi Biakam Hlun zumtu an si. Biakam Hlun i zumtu taktak le zumtu taktak lo hneksaknak cu tuahnak bak a si. Abraham nih a zumh cun a kal bak a hau. Noah nih a zumh cun lawng a sak bak a hau. Israel mi hna nih an zumh a si cun sathi kha an luanter bak a hau. Ma cucu Biakam Hlun nih an nun a si. An zumhnak bak kha direct bak khan tuahnak ah a lang. Asinain Biakam Thar chan ahcun ai dang i piangthar si le si lo hmelchunhnak cu zeizat dah na ṭuan tinak nakin thlarau na ngei maw ti tu hi piangthar kan si le si lo tahchunhnak a fiannak tette tu kha si. Cucaah cun ka zumhnak nih khan rian cu a langh tawk a langh ve ko lai nain na lung kan tong men lai lo. Ka pastor na si i ka zumhnak nih a chuahpimi rian kha na tabaw cia lo. Na tabaw cia lo thawng ah khan piangthar lo ka si kha si lo. Cunak cha cun piangthar ka si le si lo hngalhnak cu thlarau ka ngei maw ngei lo ti tu kha mi piangthar ka si le si lo biakam thar i tahchunhnak cu si. Thlarau ka ngeih hnu ah khan thlarau thei tampi thlarau thei a langh si ahcun ka nun ai dawh lai. A langh lo si ahcun ka nun ai dawh lai lo. A langh lo si ahcun Korin khua he kai lo lai. A langh si ahcun Thessalon khua he kai lo lai. Thessalon khua zumtu hi thlarau in a khatmi zumtu a tam deuh an si. Korin hi thlarau a khatmi minung an um tuk lo. Cucaah cun thlarau ka khah si ahcun Thessalon khua i ummi zumtu he kai lo lai i thlarau ka khah lo si ahcun Korin khua he kai lo lai. Taza zong pianthar hnu i cuai khawh si. Cun zeidang zeidang sualnak zong va tuah khawh chap si pianthar hnu ah. Sinain makha sualnak ka tuahmi ruangah khan ka pianthar lo kha si loin ka chung ummi thlarau tu kha hmunhma ka rak pek lo caah a si ti tu hi Biakam Thar nih a kan cawnpiakmi a si ti hi hun langhter ka duhmi a si. Ka vun peh ta ṭhan hnga maw? Tuna kan chim bantukin Paul nih lawmhnak bia a chimmi hi Pathian sin i anmah ruang i lawmhnak bia chimnak a ruang cu an theipar a langh tuk caah a langh tuk hi ti ko maw an theipar a hmuh caah a langh caah le a tang zong ummi kha an thawngpang vialte a than dih caah khan si deuh dawh a si ticun an pianthar sawh lawng kha si lo khan an pianthar hnu i theipar a chuakmi theipar a ngeimi zumtu an si caah khan Pathian sinah lawmhnak bia a chimmi si dawh na lang i hihi theipar chuah hi a ṭha tukmi le a herh tukmi si caah Paul hi a lung ai lawm tukmi si hnga maw van ah min ṭial in si cang na khan a vai lawm ve ko dah. Si, cuti kan ti tikah nihin i ka pianthar le pianthar lo hngalhnak hi thlarau ka ngeih le ngeih lo a si tiah ka ti tikah rak ngeih sual lo dingmi cu kan nun a biapi lo ti pungsan hna i kan rak ngeih a si ahcun cucu Bible ning a si hrimhrim lo. Kan pianthar hnu thlarau kan ngeih hnu i kan zumhnak kha rian bak ah a langh i kan i dawtnak kha temhinnak i a langh i kan ruahchannak a lungsaunak a langh tikah Pathian nih sunparnak a co i cucu thlarau khah nun a ṭha bikmi a sunglawi tukmi a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Cucaah Paul nih a lawmhnak hna a ruang hi khamhnak an co ca zong a si ko lai. Pinah an nun hrimhrim hi Thessalon khua hi cakuat kan hmuhmi lakah a fawinak in thawngṭha theih sin bakin vuk ti ai thleng cemmi Khrihfabu pakhat an si. Peknak zong an ṭhawng. Cun direct bak khan siasal kha an mertak i Pathian a rianmi an si tikah an nun ai dawh khun ca zongah lunglawmhnak fakpi a chim zong kha a si lai. Sinain Thessalon khua bantuk a si theng lomi zongah khan Paul nih hin lunglawmhnak a chimnak kha tampi um cu um ṭhiamṭhiam ko ti kha vun langhter ka duhmi a si. Asiahcun caang linak kha vung tolh tuah hna usih law caang linak ah hin bia biahar asilosile hi minung tampi nih zoh khawh lak duh theng lomi lak awkah a herh deuh vakmi biafang um i mah hi biafang hna hi i suinui ahcun zan khuadei rau ding khi si hnga. A pom lomi pakhat hna um le bang ah khan cun zan khuadei kha a suainuai ding si hnga. Asinain a pom ṭimi kan si a si ahcun biatawi te khin a va dong ko hnga nain a pom lomi le bang si ah khan cun a dong ti lo dingmi subject ah har ngaimi biafang pakhat ai tenh i kan vun ngai hna hmanh lai i caanglinak. Dawtmi u le nau hna, Pathian nih an thim hna nak zong kha kan hngalh. Mah zawn ah khan an thim tiah timi kha hika Mirang ca tampi ahcun election tiah a ti. Election cu direct i ka vun leh ṭhan a si siahcun khaukhih ti zong khan a sullam a ngeimi kha si. Khaukhih, election, thim. A fawinak cun thim kan ti lai cu. Nihin ah kan hngalh bantukin kan ram zong cu democracy muisam a vung can ve tikah mi kan thim hna. Mi kan thim hna bantuk khan Pathian nih hin an thim hna ee ti. Thessalon khuami hna hi Pathian nih a rianṭuantu dingah khamhnak co dingah an thimmi hna nan si kha kan hngalh le Bawipa kan lawmh ti khi si. Biadang in ka chim siah cun khaukhih Pathian mithim Pathian thim hi um maw ti kha minung tampi nih kan ruah tawnmi si. Cu chung cun eka sia Paul zong si kun sia Peng zong si kun kan vun i hal nan duhmi tete suainui nan duhmi tete kha vun suainui hal khi vun si tuah sehlaw. Hika in tuin a chim bantukin Thessalonika khua i Khrihfabu khi an pianthar khawhnak ding caah Pathian nih vawlei mi tampi hna lakah khan anmah Khrihfabu i chung i ummi tengte kha va thim. Tahchunhnak ah van chim si ahcun va piantharter asilole van ah va kaiter ti kha thim nih khan a sawh ko rua tiah ka ruah i cucaah cun hihi thim timi biafang te hi mi tampi hna lakah khan anmah Khrihfabu thengte Pathian an theih khawhnak ding caah le vanram an kai khawhnak ding caah khan midang thim loin anmah khin maw direct bak in a va thimmi hna maw a si hnga? Cutin a thim hna a si si ahcun a thim lomi hna hi teh zeitin in ah Pathian hi thleidannak a nei a si lai lo maw? Si, mah cucu khaukhih Pathian mithim ceih fate hi a donghnak ah phi kan chuahmi cu Pathian hi thleidannak a ngei kun lai lo maw? Mi zeimaw kha thim i mi zeimaw thim lo ah Pathian hi thleidannak a ngeimi Pathian si lai lo maw ti kha khaukhih mithim kong ah kan buai pengmi si. I asinain mihi mithim Pathian nih Thessalon khuami hna a thim hna. Cun Efesa na zoh siah cun Pathian nih vawlei ser hlanpi in Jesuh chungah amah ta si dingin an thim hna ti. Rom zongah Paul nih a nolh ṭhiamṭhiam i nannih cu thimmi nan si, an kawh hna, thimmi nan si a ti. Peter zongah thimmi nan si a ti. Bible te chungah hin thim lawng te he khat i Pathian hi mithim bak in rian a ṭuanmi a si. I thimnak kong kan ceih fate hi ruah awk a sunglawi tukmi cu mihi thim timi hi chungkhar biathli a si tiah theologian tampi nih an chim bantukin chungkhar biathli a si. Chim duhmi cu pianthar hnu a piangthar ciami lawnglawng nih theih khawh phun a piangthar rih lomi kong ah a piangthar rih lomi sinah va chim rih lo phun kan pianthar hnu aw Pathian nih an thim Pathian nih an thim a ka thim i tu cio lawng ma kai hngalh ti kan pianthar hnu i a i suai nui le i theihter ding phun a si ti an ti bantukin minung tampi nih thim kan vun ti le cangka te hin Pathian cu thleidannak a ngei tiah kan ti. Pathian hi biakam thar, biakam hlun, biakam thar lawng sawm, biakam hlun na kir ṭhan siah cun Pathian cu Adam a ser i fapa pahnih vun ngei i Cain le Abel an lang i Abel kha Pathian nih hman. Tlawmpal ah Cain nih a naupa Abel vun thah tikah amah aiawh bak ah Seth kha hman ṭhan. Tlawmpal ah Pathian nih Abraham a vun thim. Abraham chung zong cun Isaac a vung chuak i Jacob le Esau lak zong ah cun Jacob a vun thim ṭhan. Maka Jacob a thim kha thil ṭha, thil chia an tuah hlan pi ah a rak thim a ti fawn. Jacob nih fa a vun ngei i cu a fale chung cun siangpahrang hringsortu dingah Judah a thim. Cun Levi mi hringsortu dingah Levi tefa pawl kha tlangbawi ah a thim hna. Cu tlangbawi lakah cun tlangbawi sang kha thim ṭhan hna. Hi vialte vanmi rel cawk lo ah hin vanmi zeimawzat kha Pathian nih a thim fawn hna. Siangpahrang a thim hna. Jesuh kha ai thim. Pathian nih thimmi lawng thim lawng tein amah Jesuh chan a vung phan i zultu kha ai thim hna. Pathian hi thim lawng tein a kalmi a si. Cucaah zumtu ding zong hi a khamhnak cotu ding zong ah hin mi zeimaw hi a rak kan thim. Sinain cuang kan thimmi cu kan pianthar hlan paohpaoh kha kan i hngal kho lo. Kanmah zong nih thawngṭha kan va chim tikah nannih thimmi nan si, nannih thimmi nan si lo tiah va aupi kha hau lo. Pathian nih a kan cahmi cu Jesuh nih zultu a cahmi hna cu va kal u law thawngṭha va chim u ti. Kannih kan rian cu thawngṭha va chim ka si. Asinain thawngṭha kan chim lai nain a phi a chuakmi cu Pathian nih thimmi nih khan khamhnak an co ko lai. Siacun ho nih dah khamhnak co ho nih khamhnak co lai lo ti kha ahohmanh nih kan hngal lo. Kannih kan rian cu va kal i Bawipa nan dawt zum law na nung lai ti kha kan chim lai i a phichuak cu Bawipa nih khan a rak sisin cia dihmi si. Zei he dai lawh tiah cun ka duh tukmi cu ramlak i Jesuh le Philip ma si kaw minung thong nga thong ruk rawl danghnak ah minung thong nga thong ruk rawl dangh hna i changreu va caw tuah u tiah ti. Zeitindah changreu cu mah vialte caah cun kan cawk khawh lai tiah an ti. Cu lakah ngakchia pa te nih chang pahnih le nga changpar nga le nga pahnih hun chuahpi. Chang hi zate le nga kha hun chuahpi i Jesuh nih khan a vun karhter i chang vialte khan ei a hleimi kha tam tuk a hlei. Mah Jesuh nih Philip rian a rak fial lio ah khan chang vialte kha Jesuh nih a rak reu cia dih khi si. Hi a fawinak cun puan a khuh i ma cu puan tang ah cun Jesuh nih chang le nga vialte kha a reu cia dihmi cungah khan Philip le Jesuh kha bia an i ruah. Chang va caw a ti khi si. Chang kha Jesuh nih a si si dih. Zeicahtiah cun John dal ruknak a tanglei John dal ruk caang ruk na rel si ahcun Bawipa nih a tuah laimi vialte kha a hngalh ko tiah a ti. A tuah laimi vialte a hngalh ko bu khan thil cawknak kha fial thulh hna. Cucaah cun va kal u law thawngṭha va chim u, a zummi paoh khamhnak an co lai ti ah hin a sisin cia dihmi cungah a sisin cia dihmi a program cungah karhlang sawsawhmi kan si. Nan ralchiat tuk ding zong um lo ti hi chim ka duhmi si. Ai tinhmi cu a lim hrimhrim. Ai timh ning tein a kal peng ti kha hi Pathian mithim kong ah vun langhter ka duhmi si. A fiang pah ko lai dah tiah ka zumh i cun pakhat te vun bet ka duhmi cu a cheu nih cun Pathian nih anih van kai ding ah thim anih hi hell kal ding ah thim mah te khan khi maka kha double predestination ti si khi mi zeimaw kha hell kal ding ah thim hna pakhat mi zeimaw kha van kai ding ah thim hna ti an ti i zeitik hmanh ah Pathian nih hin ahohmanh hi hell kal ding ah thim kan hau lo. Hell kal cia dihmi hell lamthluan a kalmi lawngte kan si. Ahohmanh Pathian nih nang hell va kal tiah thim kan hau lo. Kanmah kan sual ruangah kan sual man tein hell lamthluan a kalmi lawngte kan si. Hell lamthluan a kalmi lawngte chung tu ah khan vel a kan ngeih caah mi zeimaw a kan thim bia tu si ti kha tlawmpal te vun bet chap ka duh. Siacun caang nganak kha vun tolh hna hmanh a si lo. Zeicahtiah kan thawngṭha kha nan sinah bia lawngin a phan lo. Sihmanhsehlaw huham ṭhawnnak le Thlarau Thiang lei i fiang cikcek he nan sinah a phanmi a si. Cun nanmah ruangah zeitindah nan lakah khua a sami minung kan si kha ṭha tein na kan hngalh fiangmi kan si. Mah ah hin thawngṭha chimtu khi thazaang tampi lak i lak awk a ka duh takmi cu Paul nih timi cu nan sin i thawngṭha kan chim tikah khan bia lawng na ra lo ti. Zei he dah ra ti cun power he ra e ti. Hi hi mei ke kan i a kan zuamcawh ngai i thawngṭha chimtu hi thawngṭha kan chim tikah kan sermon hi power bak he a kal awk khi a si hnga. I power he a kal le kal lo cu ho nih dik a theih bik hnga cu a ngaitu nih ma theih hnga maw, kanmah a chimtu nih dah kan khan sa hnga maw, Pathian nih dah sungphiat hnga cu thil har ngai si. Isinan Paul nih timi cu thawngṭha kan chimmi hi bia lawng na ra lo, zei he dah ra ti cun power he huham ṭhawnnak bak he a ra ti. Pinah thlarau hrilhfiahnak le fianternak he a ra ti. Mah nih hin tampi a ka zuamcawh ngai. Kai halmi cu kei ka phungchimmi hi tah power he a kal ve maw ti hi kai hal. Asinain tha ka vun lakmi cu zeidah si tiah cun power ka ngei ti haw hna hei ti khi khoi maw lente ai celmi Tuluk kungfu saya phun i tuin a hei lak i thawpi le thawte chuah khi power a timi si lo ti kha kan philh lo ding ah ka duh. Tahchunhnak ah hallelujah hei ti i power um deuh ti bantuk phun khi khi aa chim duhmi si lo. Zeicahtiah cun a power hi khoika dah um tiah cun Rome ah na kir ṭhan lai. Dal khat Rom dal khat caang 14 hlei nga hlei ruk na rel si ahcun amah thawngṭha bia bak ah khan cover kha um cang e ti. Hi Pathian bia kha tiah zaang dih cikcek khin va ṭanpi a hau lo. Amah Pathian bia te tu kha ti cawh lo bak khin chim law power he a khat lai. Ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Hi mah kha va au i mi kha va sawh chih i va kio va rak i power um phun si lo si le hi thaw kha hu he hu he te van chuahnak hin hi power a ummi phun ah khin ruah awk a si hrimhrim lo. Zeitik tu ah khin dah power a um tiah cun a bia tu kha ti cawh lo bak te chim ah hin a tlaknak hmun paoh ah a puak ti kha chim ka duhmi si. Hi maka kha power ngei ning ti pungsan in maw khi Pentecostal pawl Pentecostal preacher khi Benny Hinn hei ti bantuk pawl i hei view hei rak angki fu fe ti bantuk pawl khi power umnak a si lo ti kha tawite van chim ka duh i a bia hi faifim te kan chim siah cun a bia ah khan power um cang. Zei dah ka tahchunh tiah cun meithal kan puah tikah meithal kan vun kuaih tikah khin ṭanpi hau lo. A ruang cu a zen ah khin khi enough power kha rak um cang i a ṭhawng cangmi power um i a puah tu kha biapi ti kha vun chim ka duh. Cun a tangah khan thlarau fianternak he ti a bia kha bia ning bak in a chim siah cun thlarau nih hin a ngaitu thinlung ah a fianter hrimhrim tlawm deuh le tam deuh a fianter hrim ko a bia tu hi a biafai fim tein chim hna usih ti kha thazaang vun pek kan duh hna. Cun canganak kha a tang deuh ka vun rel law siah cun zei bantuk nunphung le sinak he dah nan lakah kan tlon tiah ti. Kan thawngṭha chimmi hi power a ngeih khawh nakhnga ding caah manner hi zeitindah kan tlon len ti hi a rak biapi chihmi si ti zong kha van chim ka duh. Tahchunhnak ah a bia kha faifim tein na chim ko zongah hi na nun kha kan nun kha hi zohchunh awk tlak tein kan um lo a si siah cun kan bia kha a ngaitu caah power um lo kho zong a si men. Cucaah cun Pathian bia kan chim i a biafai fim te kan chim i kan nun kha tlukrilhnak nun ngei lo tein kan kal ve siah cun Pathian bia kan chimmi hi amah sunparnak caah Bawipa nih power he a thlah peng i thlarau nih mi thinlung ah a fianter peng. Kei thawngṭha ka chim hnih khat ah hin keimah nih thlarau tlau ka tlai ka ti bal lo. Keimah lawng te zong nih thlarau tlau kei ka thlarau tlau ka tlai bal lo ti awk khi si. Thlarau tlau ka tlai bal lo ka ti tikah keimah single te khan thlarau tlau ka tlai lo. Thlarau tlau tlaitu hi amah thiang thlarau a si. Cun Pathian nih thlarau tlau tlaihnak i a hman tik hna hin minung pakhat te hmang in thlarau tlau a tlaih caan zong cu a um lai na a tam deuh cu group work a si. Hi ṭhutnak sertu, thawng rak thanhtu, arrangement rak tuahtu minung tampi kan i bawmh hnu ah khin thlarau tlau pakhat khi tlaih a si. Cucaah thlarau tlau nan tlai bal maw tiah an in hal hna ahhin a leh maw vei i aa palh sual lai u cih. Thlarau tlau tlai pengmi nan si. Thlarau tlau nan tlai peng amah belte kan thlarau tlau tlaih ning tu kha a ke lei dan bia ka si. I evangelist tampi bantuk khin maw nan diary ah cuka khua cun thlarau tlau cu zat ka tlaih tiah tipil na pek paoh khi cazin vai khumh lai ci. Keimi khi khi Pathian biatak an rak hngalh deuh lo caah si tiah ka ruah. An khuami cawlcanghnak hi zei ah dah an chiah hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Comment hna suai ding hna nan nei sual maw? Keimah nih ka van suai hmasat ta lai hika te hin Bible ah cafang a kal dan te kha makha kha van hal ta ka duh i hika hi Hakha Bible thiang ah hin cun Thlarau Thiang Thiang Thlarau khi Thlarau Thiang cun adang Bible ah Lai Bible ah khan cun Thlarau Thiang oh, sorry Thiang Thlarau Thiang Thlarau Thlarau Thiang ti si. Hihi Thlarau Thiang timi le Thiang Thlarau ti hi ai dannak um maw? Hihi Hakha Bible ah zeiruang ah dah Thlarau Thiang tiah lehnak ti si? Si, khakha cu vei sawsawh khi si. A sullam ai khat ko, a meaning Thlarau Thiang, Thiang Thlarau ti kha ai khat ko. I kan Lai holh hman ning tu kha kan zoh bia si. Mirang holh ah hin zeitin dah ti te cun Holy Spirit a ti. Holy Spirit ti cu holy kha adjective a si. Adjective a si. Spirit kha noun a si. I Mirang ah cun adjective a ra hmasa a lakkar i verb to be dah um lo ahcun adjective a ra i mah hnu ahcun Holy Spirit a ti a thiangmi thlarau adjective noun ka si. I cucu Mirang nih a hman tawn ning a si. A lakkar i verb to be a theh tu ahcun Spirit is holy a ti dah lo ahcun Holy Spirit ti kha a hman tawn ning a si. Lai ah hin zeitindah kan hman ve ti ahcun Lai tu ahcun opposite a si i adjective le noun kan hman ti tikah hin noun a ra hmasa. Tahchunhnak ah hmun thiang ka ti si ahcun hmun cu noun a si i thiang cu adjective a si. Laiholh paoh ah hin noun a ra hmasa i cu hnu ah adjective nih a zulh. Cucaah hmun thiang, thiang hmun kan ti bal lo. Thiang hmun kan ti lo. Hmun thiang kan ti. Hmun thur kan ti. Cucaah cun makha ning khan kan zulh i Thiang Thlarau ti si loin Thlarau Thiang nawng kan ratter hmasa i adjective hnu ah kan ratternak a ruang si ti kha tawite van chim ka duhmi si. Kan i lawm. Cun pakhat te hika zawn te hin van hal ṭhan ka duhmi cu Baibal a hmasa i kan chim bantuk te khan a hmasa i biafang a hman ah khan Pa le Jesuh Khrih chungah timi biafang kha a hman lengmang i hika i a tanglei van kal tikah cun Thlarau Thianghlim in i fiannak, Thlarau Thiang in a lawmhnak timi biafang kha a hman ṭhan lengmang. Hika zawn ah hin zei ruangah dah Paul nih ca a ṭial tik hna ah hin Jesuh lawmhnak ti bantuk, Jesuh fiannak ti bantuk hi hman ti loin hika hi Thlarau Thiang lawng te hei hman ṭhanmi hi teh hihi ai dannak um maw asilole zei ruangah dah hihi a hman ṭhannak sangah? Keimah nih ka zumhmi cu hika hin thlarau fianternak thlarau fianternak he a ra timi cu Pathian bia kan ngaih tikah kan thinlung chung rian a ṭuantu kha thlarau in kan hmuh. Thlarau a si caah khan Thiang Thlarau kha fianternak a tinak kha a si. Cun a tangah khan zeidah ti ṭhan ti cun thlarau lawmhnak a ti tikah thlarau theitlai lak i pakhat a simi kha dawtnak lawmhnak kha si caah khan khakha pawl kha thlarau he a ṭuainak a ruang a si ti kha van chim ka duhmi a si. Turami hna kha a bia ratnak kha ti lai cu i bia lawng si loin a chim khi phun thum in chim i power huham ṭhawnnak le cun thlarau thiang le i fian cikceknak thlarau fianternak si loin i fian cikceknak kha a dang te si ve. I thlarau le i fian cikceknak he nak he ti kha i fian cikceknak tiah timi hi atu King James ah khan cun assurance much assurance tiah hman NIV nih khan deep conviction tiah ti i tlawmpal te vun pehchap ka duhmi cu keimah fian ning ah i Pathian nih caang li ah khan an thim hna nak kha kan hngalh ti an thim hna nak zong kan hngalh ti i mah a vun ti bak a vun pehmi cu Lai holh ah khan zeicah tiah ti um King James ah khan for ti cun mah belte Lai Bible thiang khan cun a karlak ah khan zeihmanh um lo i zeicah tiah zong um lo khi dang zong um lo i NIV nih khan cun because ti hman i ti because a hman caah le King James zong for ti hman caah khan hika zeicah tiah tiah nangmah lehmi zong zeicah tiah tiah ummi hi a khi tlaitu si rua tiah ka ruah i Pathian thimmi bak an si ti an hngalh khawh hna nak a ruang si te ka ruah. E a ruang a si caah zeicah tiah kan hngalhnak a ruang cu ti khi si i bia nan sin i bia kan phakpi tikah khan bia min a ra lo i power he ra. Cun Thlarau Thiang he tiah ti Thlarau Thiang hi tin dah a cawlcanghnak kha ma chim mi si hnga. Cun fian cikceknak deep conviction ti kha ka zumhmi cu Thlarau nih khan a fianter hna i amah Thlarau rianṭuan ah ṭhiamṭhiam si ko i Thlarau nih khan fiannak pi a pek hna i cuticun Thlarau cawlcanghpinak nganpi he asilole Thlarau ṭhiamṭhiam power timi zong hi amah Thlarau ṭhiamṭhiam rianṭuannak kha a si ko lai ti ka zumh i kha si caah Pathian nih hin thawngṭha tikhin mi a chimter hna tikah khan a chimtu lei kap zong cu biapi lai natein thim an si le si lo ai hngalhnak cu thawngṭha aw thawngṭha tin speaker pakhat sinin an vun ngaih ko zongah khan thimmi pa nun ahcun thlarau nih khan power he lungkhuai lakin conviction ngei lakin atu ah tu kha thlarau khi a si hnga maw ka ruah i mah lakah khan a piang thar lomi kha cu elect a rak si lo thim a rak si lo. Thimmi caah cun phun ka vun chim than si ahcun thimmi sinah cun bia a vun theih bak ah khan thlarau nih conviction a pek i cun power he a nam beh cawl ka te cu nam ka thluk si lo kan mu power he cawlcangh thlarau cawlcanghnak he speaker cu ai khat ko sinatein thim lomi pa sin tu ahcun kha pawl kha um lo bia theih men in a theih ko natein thimmi pa nih khan cun bia men men si ti loin power he a sinah phan maka kha hika hi a chim duhmi si hnga maw i Pathian nih a thimmi sinah cun a bia hi power he a ratter ko thlarau cawlcanghnak he a phakter ko ti kha sullam si hnga maw ti kha vun chap ka duhmi si. Si si cucu a lawk ṭha lomi biatak si. Pathian thimmi cu zei ual lo te zongah khan minung lei zei ual lo te ka ti duhmi cu sermon zong va tawi te ko lai. Sermon zong kha zapi ngaihnak ah voi dang nak nak zong khan a tui hnai lo zong si ko lai. Sinain thlarau nih rian a ṭuan ahcun kha pa kha thinlung ai thleng ko lai. Hi kha kha atu i Sia Paul nih a vun comment mi le a vun chimmi kha si kha cu a lawk ṭha lomi biatak a si. Hi khattelei bal ding kan nih speaker a si leimi cun thawngṭha ka chimmi hi power he kal awk si. Cun thlarau he a kalṭimi hi ka thawngṭha chimnak ah Thiang Thlarau a cawl a cangh hrimhrim awk si timi challenge nak cu kanmah lei zong han kan ngeih hrimhrim a hau. Cun a tang ah a vun bet rihmi Paul nih a vun bet rihmi cu zeitindah nan lak i khua kan sak kha nanmah nih nan hngalh a ti tikah amah life zong kha thawngṭha chimnak ah ai tel i thawngṭha chimtu pawl nih phungthluk bia bantukin an ngeihmi cu life is the backbone of our sermon an ti. Thawngṭha kan chimnak i kan thawngṭha keng ruh cu kan nun, kan character, kan manner hi kan ziaza a si an timi hi al awk ṭha lomi biatak a si. Hi na chim bantukin Thiang Thlarau lei rianṭuannak cu elect pawl a thimmi hna sinah cun zei lo te khan Pathian bia kha an ca kan sullam a ngei tuk. Asinain a ṭha tuk an ti lio ah zan kha zeimaw chim e tiah timi zong kha rak um ṭhiamṭhiam si ti kha a ṭha tuk. Asiahcun a um ti lo siahcun caang ruknak kha van zoh ta hmanh a si law. Harnak tampi nan in ko nain Thlarau Thiang lawmhnak he a bia kha nan co i nan nunzia le Bawipa nunzia a cawngtu ah nan i cang. Kan nunzia le Kan nunzia le Bawipa nunzia Bawipa nunzia a cawngtu ah nan i cang. E, hika Paul nih thazaang a pekmi hna cu thawngṭha nan ngaih nan cohlan tikah hin fawi tein thawngṭha nan co hrimhrim lo ti harnak he retheihnak le boruak a phunphun lak chungah thawngṭha nan co tiah a ti. A hmaan hrimhrimmi si. Anmah Paul te hna chan ahcun a hleice in a rak si. Zumlotu lawngte lak i Pathian bia vun zumh cu zeitluk in dek an boruak a san lai. Nihin Lairam te hna i pianthar te hna hi cu boruak a sannak pakhat hmanh um lo. Sinain anih lio ahcun siasal biami lak lawng te i zumtu vun i can kha cu khi harnak tam tuk a hremnak an ton lo hmanh ah khan khi boruak in cingla rualchan in society community i a khut i an sungh hnga dingmi hi zeitluk khin dik a va tam lai ti cu a fiangmi si. Cucaah cun Paul nih a timi hna cu thawngṭha nan cohlan tikah hin harnak tampi he nan co nan tin. Sihmanhsehlaw cu tluk i harnak lakah cun hi kanmah zultu ah nan i cang i Bawipa zultu zong nan si. Bawipa kha nan hung zul cun kanmah zong kha nan kan zulh i zohchunh awk tlak tein thlarau lawmhnak he nan khat ṭhiamṭhiam te ti. Harnak lak zong ah hin thlarau lawmhnak he caan an hmannak kong kha hika han lunglawmhnak le zumtu vialte thazaang si ding ah vun langhter i voi tampi ka ruahmi cu zumtu nih kan aa nih chet kan palhmi cu lawmhnak hi boruak a ṭhat tikah lawmh kan rak i tim cu minung tampi mu kan ngeih leiba kan cham dih tikah kan inn kan lim dih tikah kan ei a ṭhat tikah boruak cungah minung tampi hi kan i lawm. Asinain Paul nih Thessalon khuami hna tha a pekmi hna cu harnak lakah thlarau lawmhnak he nan khat ee ti. Cucaah cun minung i lawmhnak taktak hi kan tonghmi le kan ihnak le kan zaunak le kan eimi ah hin si hrimhrim loin amah Pathian bak tu hin a si awk a si. I kan zawt zongah hin a taktak ahcun rak i lawm peng khi kan zawtnak kong i kan ngeih a chiatnak kha cu um ve ko lai nain kha chung te ah khan kan rak i lawmh peng ding hi Paul nih aupi pengmi si. Cucaah Thessalon khuami zong hi an re theih buin thlarau sin a rami lawmhnak he an khat i cu pah ahcun Jesuh Bawipa zultu ah le lamkaltu vialte hna zultu ah khan an can ṭhiamṭhiamnak hi nihin zumtu nih hin thazaang tampi kan lak awk bak a si tiah ka ruahmi a si. Voi tampi cu khi kan hlawh a tlin tik lawngah hin vei kan i tim tawn i lawmh kan i timhmi kan palh ngaingai ti kha paruknak ah vun zoh ka duhmi si. Hal comment um duhmi um maw? Biahal si lo khan vun cham tuah lai. Paul nih Korin kuat pahnihnak i dal riatnak, Korin kuat hnih dal riatnak i caang hnihnak ah caang khatnak i vun rel lai. Cu lawng si loin u le nau hna, Macedonia ram Khrihfabu hna sinah zeitluk in dah Pathian nih vel a ngeih hna kha hngalhter kan duh hna. Cucaah harsatnak in hneksaknak nganpi tong hna hmanh sehlaw an lawmh tuknak chungin le an sifah tuknak chungin pekchanhnak ahcun an rum ngaingai tiah timi hi Thessalonica khua cu atu i Macedonia peng i ummi hna cu si hna kaw Macedonia peng chung i Khrihfabu pakhat an si caah Paul nih Korin khua ca a kuat hna lio i a chimmi hi Thessalonica khua hi si dawh bik an si tiah ka zumh. I zohchunh awk an tlak ning tu i vun chimmi zong ah khan siseh an si a fak tuk natein an lawmhnak a san tuk caah ngan tuk caah peknak ah an rum ngaingai tiah timi hi itu na chim bantukin ngeih le ngeih lo a khan si loin thlarau nih pekmi lawmhnak ruangah khan peknak zong hi a chuak ko rua Si. tiah ka vun chap duhmi si. Kan i lawmh tik lawngah peknak kan ngei i a peknak nak hmanh khan i lawmh taktaknak hi zumtu chungkhar kip kanmah pumpak zongah hin kan i lawmhnak hi a tampi cu thilri ah a rak si cu. Minung tampi kan i lawmhnak hi mu. Kan i lawm kan timi kan pianthar hnu zongah a kan lawmhtertu taktak hi a thli tein thilri khuasak tintuknak i sinhung bit deuhnak ah hin kan rak i lawm cu mai hrim i a poi Pathian a ngaihchiat tawn lai nak cu mei bak ka si. I Pathian nih rak duh bak lomi cu thilri amah ruang i si lo i i lawmh hi Pathian a nah chuak ti ka hmuh ning a si. Pathian nih duhmi cu amah ruang bak khan i lawm a si. Amah ruang bak lawng zeizong vialte amah ruang a chuakmi kha siseh. Cun amah nih thluachuah a kan pekmi si ahcun amah min khan cu thilri zong cu lawmhpi ding si ko ee. Sinain minung tampi cu thilri material ah hin kan i lawmhpimi hi poi ngaingai. A hlei in nu pawl hi thilri ah hin an i lawm duh ngaingai. I nu setup, nu mindset, nu lungput a rak si ca zong ah hin a rak si deuh lai. Cun nu cu pa nakin lungcan le khuaruah khawh zong a rak si deuh lo zong si lai. Amah Bawipa i ai lawm bak hrimhrim mi minung hi nihin zumtu ah hin an tlawm ko rua te ka ruah i mah hihi Thessalon khuami hna zohchunh awk an tlak baknak hi si ti kha sin a chimmi cungah thazaang ka vun la tak a ṭha tuk. Caang sarihnak kha vun zoh ta hmanh a si. Caang sarihnak. Cucaah Macedonia le Akhaia peng ah a ummi zumtu vialte hna i zohchun tlak nan si. Ah, si Paul nih vun lawmh hna nak hihi Thessalon khua mi pawl i an nun ai dawh ning pawl kha vun tlarnak hna si. Nannih cu nganfahnak lak zongah nan i lawm peng i nan pawngkam Khrihfabu vialte caah khan zohchunh awk tlak bak nan si ti Khrihfa nun i ka uar cemmi cu zohchunh awk tlak si hi si. Hi phungchim thiamnak zong khan zohchunh awk tlak si khi si. Hei nizan ti ni nihin nai hrawng hi fale thawngṭha ka chimh hna crusade kan tuah lio cuahmah si. Tuzan hi kan donghnak si. Ka fale pawl kha tete an khang i cu tete a khangmi upa deuh pawl kha ka cawnpiakmi hna cu sualnak ka cawnpiak hna nak ah sualnak kan tuahnak kan saya kan ngei dih e ka ti hna. Saya kan ngei dih hika upa deuh pawl hi ngakchia deuh pawl caah sualnak a pemhpitu hna saya si a fawite. Jesuh nih kha zei a hngal lomi na ngakchia a pialpitu hna cu an hngawng ah rial lung thlaih hna selaw ti chungah paih siseh a ṭha deuh ti kha ka cawnpiak hna i tete in khang ciammam i thlacam an cahmi cu kei zong hmailei ah hin kan nau le caah i sual fim chimtu asilonak hnga ding caah thla ka cam lio an ti an mitthli he tete in kha chim duhmi cu zumtu nun i ai dawh bakmi hi zohchunh awk tlak i nun hi si. Cun mingan laknak hrimhrim ahcun bia nakin hla nakin nun hi a rak si. Hi mingan ka ti duhmi cu vawlei i mifim cun khuaruatmi hna laknak a ṭha bikmi cu a bia pinah nun nih a bawmh tikah hin mi nun a ei cem ti hi vun langhter ka duh i Thessalon khuami hna hi zohchunh awk tlak bak i khuasa mi an si. Khrihfabu pakhat ah hin zohchunh awk tlak minung tete hi kan ngei hna. Nain ho Khrihfabu hmanh ah hin an tam lo mak kha. Hi zohchunh awk tlak nupi, zohchunh awk tlak minung, zohchunh awk tlak pastor, zohchunh awk tlak deacon, zohchunh awk tlak nubu, zohchunh awk tlak mino timi tete Pathian hin a kan thlak ko. Kan thlak asinain zohchunh awk tlak hi tam phung ta si rua lo tampi hi Khrihfabu hin an ngei cio theng lai tiah ka ruat lo. Tlawm tete khan an kan ngeih hna i mifim nih cun maka kha an rak zoh i kan sermon nak khan maka tu nih khan a rak khen hna ti kha kan philh lo ding bak kha si. Cun kanmah zong kan tha chiat lo ding ah ka duhmi cu thawngtha kan chim tikah kan thawngtha chimmi kha a tlavung mang lo kan ti lai cu mi phok utpat in a kal lo tiah a caan caan ah nan feel caan um men la cu thawngtha chim ah hin ti hna khi ruah caan khi a um asinain lungdongh ding si lo mi nun a thleng tu hi makhat i thawngtha chim kan thiam lo bu zongah khan kan neu neu te kan kal kha an hmuh tikah mifim pawl nih an zoh tikah aw tiah kan nun ah khan Jesuh an hmuh ahcun an i thleng thiamthiam ti kha zohchunh awk tlak nun he tlawmpal te vun chim ka duhmi a si. Dang comment um sual maw? Um lo cun caang riatnak kha pakhat nih van rel hmanh a si lo. Zeicahtiah Bawipa bia nan chim thawng kha Macedonia le Akhaia lawngah si loin hmunkip ah a thang i Pathian nan zumhnak nih khuazakip kha a cul dih caah kannih cu zeihmanh kan chim a herh ti lo. Hi ai daw tuk i hihi caang sarihnak le caang riatnak kha ai tlaimi si. Zohchunh awk tlak an si caah khan hi an thawngṭha chimnak, tette an khannak, an nun kha Macedonia le Akhaia an pawngkam vialte ah a thang i hika hmun zakip ah ti hmun zakip ah timi hi vawleicung hmun zakip cu si lo e amah le Paul nih a focus mi area hmun zakip kha a chim duhmi si. An pawngkam vialte caah khan zohchunh awk tlak in an nunnak kha a thawng a thang ciammam i Mirang nih phungthluk an ngeihmi cu na chimmi nakin na nun ka khi ka hna a thang deuh. Hi action sound louder than word ti bantukin kan chimmi bia nakin khi kan nun kha hi thawng a rak thang deuh ti kha Paul nih Thessalon khuami hna thazaang a pek hna i i nan nun nih khan nan zumhnak kong vialte kha pawngkam ah tlerh dih caah khan kanmah nih Thessalon khuami hna cu na thleng zumtu an si ti i nan kong i tette tampi va chim khi a hau ti lo. Nanmah nih khan thawngpang nan tler dih tiah ti. Hi bantuk hna hin Thessalon khuami zumtu hna bantukin kan Khrihfabu i member cio hi hei si dih hna selaw ti hi keimah zong kai hal. A tam voi tampi cu piangthar lo nih hin piangthar hi kan zia chia khun in dawh an kan hmuh cu. Zahan i nizan ruak kan humhnak ah pianthar le thar lo kong kha pakhat pa he ka pawng a ṭhumi kan i ceih i a ka timi cu kan upa nih ti kan upa nih hin piangthar pawl hi zoh hna i piangthar deuhdeuh hi mipuar deuhdeuh mi ṭhalo deuhdeuh an si pianthar cu kei cu ka duh bak lo a ka ti a ti cu i ka timi cu kannih pawl pianthar cu man khan si lo ka ti. Kannih pawl pianthar cu kan chung i ummi thlarau le bia nih pei a kan sik peng cu. Kha bantuk i khi hawinak hi ningcang lo deuh i ummi a piantharnak. Cu paoh a hmangmi pawl khi cu biatak an pemh lo caah a si. Kha bantuk piangthar kha cu kanmah zong thazaang kan pe lo tiah keimah zong nih khan ka hei ti. Nihin ni zum lotu nih hin zumtu in kan hmuhnak ah hin zumtu tu hi dawkaw nun dawh lo deuhdeuh in an kan hmu. A poi taktak mi si. Asinain Thessalon khuami cu an pawngkam vialte caah an zumhnak thawngpang, an nun ai thlen thawng kha thang ciammam i Paul le a hawile pawl hmanh hi tampi biachim hau loin Thessalon khua i ummi zumtu nun nih a tlerhnak kong kha a chimmi si ti hi pariatnak van chim ka duhmi a si. Hika zawn te hi Macedonia ti le Akhaia timi hika Hakha Baibal thiang ah kan um i Lai Baibal thiang ah khan cun Greek ram ti khi a ti. Mi khi khi ai dannak zei dah si? Greek ram ti cu Macedonia le Akhaia kha Greek ram an si caah khan ka khan a tlangpi khan a chim kha si. Oh. Caang kuanak kha van zoh tuah usih. Caang kuanak kan van rel hmanh lai. Hihi a lawmh hna nak i a fawinak cun a donghnak an nun i a vung langmi a si. Zeicahtiah nan sinah kan in tlawn hna ning kong le zeitindah siasal in Pathian sinah nan i mer i a nungmi le a hmaanmi Pathian nan rianh ning le um pe lo ko lai mu cang hra tiang a ra laimi thinhunnak chungin a kan luattertu Jesuh mithi hna lakin a thawhter i van in a rung ṭum laimi a Fapa nan hngahnak vialte kha anmah hrimhrim nih an rak chim dih ko cang. Oh, si. Hihi ho kong a chimmi te si cun Thessalon khuami hna an nun kha ai dawh tuk an i thlennak kong siasal biaknak in a nungmi Pathian biaknak ah an i thlennak kong le Jesuh hi a rung ṭum ṭhan lai. Sihmanhsehlaw a rung ṭum ṭhan tikah kannih cu a ra laimi Pathian thinhunnak, Jesuh thinhunnak in luattermi kan si an tinak, Jesuh a rung ṭum ṭhan lainak vialte an hngahnak kong kha tete an rak khaan dih. Nan kong kha tete an khaan tiah a ti. Cu tluk cun an thawngpang hi an pawngkam ah khan a thang. Hika thazaang vun lak ka duhmi cu i thlen ah hin an in i thlen ning hi an i thleng taktak i thlen taktak in an i thleng i siasal an rianhnak khan a nungmi Pathian rianhnak ah vuk tiah total bak khan an i thleng i kut thlen lawng si lo ke thlen lawng si lo hmur thlen lawng si lo i an dihlak te khan siasal an rianhnak khan a nungmi Pathian rianhnak ah an i thleng. Hihi kan i thlennak hi kan pawng kan kam nen kan theih cio awk a si ti hi thazaang ka la ngaingai. Kan innchung khorkhar kan hi kan piangthar kan si. Kan innpa hmanh nih kan thlacam thawng theih huaha lomi, kan hlasak thawng theih huaha lomi, mah um te hei um, mena piangthar an si ti theih awk um lo i kan ummi thawngpang kan ngeih deuh lomi hi kan bau ngaingai rua te ka ruah. Piangthar cu kan innpa nih hin kan thlacam thawng zong kha kan thlacam thawng kan thei hna seh ti i hei au chih kha cu ka ti duhmi si loin eh ni chung cu thla an cam peng, ani chung cu an i pum peng, Bible an rel peng ti pawngkam nih vun zoh rengreng ah ani cu piangthar nan timi hi anmah bak ah a fiang. Khi hna chung piangthar nan timi khi cu ka pom ti zum lotu tiang hmanh i hmuh khawh awk si hi a rak i dawh tuk hnga nain kan rak ngeih khawh lo ca tu hin a si. Thessalon khuami cu an i thlen an i thleng taktak. Cun caang hranak kha ani cu zeidah an hngah ti cun a fapa van in a rung ṭum lainak kha an hngak. An hngak i cu an hngahmi Jesuh Khrih a rung ṭum lainak an hngak i an hngahmi pa Jesuh Khrih cu Pathian thinhunnak a ra laimi Pathian thinhunnak in a khamhtu hna a si zong kha fiang tein an hngalh. Hi Pathian thinhunnak a timi hi hi hell mei khi si loin Pathian thinhunnak a dotdot khin a um i hi pumpak cung i Pathian thinhunnak Tahchunhnak ah David Israel siangpahrang hna in kan chim si ahcun siangpahrang pakhat a sual si ahcun makhan hna innchungkhar khar pakhan Pathian thinhunnak a tlung i Amah zong a hrawh, a fale zong kha vun hrawh hna. Khikhi pumpak thinhunnak an ti lai cu. Cun Pathian thinhunnak zeidah um rih ti cun a khua zong in a miphun zong khan a thin a hung i a caancaan ah Sodom le Gomorrah te hna cu a khua khan Pathian thinhunnak an cungah a tlung. A bu zong khan Pathian thinhunnak tete kha Biakam Hlun ah a dot tete in a tlung. Hi Pathian thinhunnak hi zeidah a si tiah cun kum sarih harsatnak i Bawipa thinhunnak hremnak a tlung te laimi Pathian thinhunnak chungin kannih cu luattermi kan si a ti. Cucaah minung tampi nih kannih cu Pathian thinhunnak chungah kan lut lai i cer kan si lai ti an ti. I the chat hoi hna nih cun kum si harsatnak khan kan lut ve lai an ti. Kuakzumi hi hmasa ṭhip ah lak si lai lo an ti. Kuakzumi khaini hmawmmi cun tikor a hmawmmi pawl hi hmasa ṭhip ah an i tel lai lo. Hmasa ṭhip i ai tel hnga dingmi cu teitu, kuak zong zu lomi, tikor zong hmawm lomi teitu kha hmasa ṭhip ah mah cucun kuak zumi pawl, tikor hmawmmi pawl an nun thiang deuh vak lomi pawl kha kum sarih harsatnak chung khan an vung lut lai i cer an si lai an ti. Cer an si lai i harnak tete khan tong lai i harnak an ton khan an nun hlun an nun i a thurhnawmmi tete kha harnak nih khan a thlamh a thlamh hna an thian fate kha pikpak khan lor a si lai ti hi the church nih thianglor an pom ding a si. I asinain hi Bible cacang a chimmi cu Thessalon khuami hna Pathian thinhunnak chungin khamh an simi hi an nun ai dawh tuk ca khan si loin khamhnak thawngṭha an co ca tu ah khan hi Pathian thinhunnak a ra laimi chungin luatnak an hmuh lainak a si ti hi tlawmte i Thessalon dal khatnak chung hin kan hmuh khawhmi vun in hrawmh kan duhmi hna si. Comment dang um si ahcun sapeng le sapawl nih vun chim hna selaw. Mah ka zawn ah khan Jesuh kan Bawipa a rat ṭhan lainak kong caanghranak kan chim i a rat ṭhan lainak kong nan hngah tiah ti hna i nan hngahnak vialte kha anmah hrimhrim an rak chim ko cang tiah ti i a fiangmi cu hi Thessalonika khuami hna nih hin Jesuh a ra ṭhan lai tiah an rak zumh i an hngah i cu an hngahmi zong cu Paul nih nan hngah tiah ti hna i cun nan hngah awk si lo ti zong al fawn hna lo hngah ding sinak kong kha a ṭhauhkhan hnanak a langhnak pakhat si i zeitindah hi bantuk cacang um ko na bu hin Pentecost ni thlarau rami kha Jesuh a ra ṭhan cang a ṭum cang tiah an ti khawh atu Pentecost ni a rami kha Jesuh a rat va si cang seh cu ka cu AD 30 hrawnghrang thum thum hrawnghrang hei si cu mu kha si atu Thessalonika cakuat a ṭial cu AD 50 hrawnghrang ma si i kha 50 hrawnghrang ah rat ding kong le a ratnak a hngaktu zong an um i an hngahnak zong kha Paul zong nih khan a ṭhauhkhan ko hna nak cakuat um ko bu ah hin zeitindah hi cakuat hna rel ko bu in Jesuh a ra ṭhan ti lai lo Pentecost ni a ratmi kha rat cang hna an va ti khawh hnga ti khi ka ruat tawn. Si, anih i ka zumhmi cu minung tampi nih keimah nih ka hmuh tawk ka chim a si siah cun vawleicung ralpi pakhatnak a vung dih khan ram kha duhsah tein vawleipi kha ṭha i vawlei ah hin kanmah nih pennak kan derh lai ti hi theologian pawl nih fakpi in an rak aupi mi si. Mati hin vawlei hi kan ser lai a ṭha thluahmah lai ral tho ti lai lo i vawlei hi a ṭha lai ti an ruah i mah kha Pathian pennak kan derh lai ti an ruahnak an hung kal i Jesuh nih kum thongkhat uknak a derh te lai tiah biaphuan chung i ummi kha annih cu an zum lo. An zum lo zeitu khan nan cun kanmah nih kan derh lai tiah an ti. I pennak hlan ah khan Jesuh kha rung ṭum lai ti si caah khan Pentecost ni kha puh hau cang. Mah khan Pentecost ni khan puh i cu Pentecost ni i thlarau rung ṭum kha second coming an chiah. Cun Nero i biatak te rak hrem hna lio kha kum sui harsatnak an chiah i mah cu ning cun kal seh tu hi kum thongkhat uknak hmanh kha a va dih cang hnga eternal state ah khan kan um tinak kha si hnga. Asinain a rak ṭhatnak cu Second World War a hung chuah tikah khan ram a hung ṭhat tuk saling bak khan an vun i ṭhua ṭhan i a voikhatnak khan a voihnihnak ah khan an i tuk ning a fah deuh tikah mah khan liberal theologian kha theology le an hmuh ning kha fak piin a thi ti cu nan zaten nan theih cio mi si. Khate khan a ummi biaṭhing kha a hung thar lengmang. Tlawmpal te vun chim ka duhmi cu tahchunhnak ah Noah kha thlam chung a zu a ri cu mu. A thlam chung a zu a ri i taklawng in a um. Mah kha zu a ri tak lawng um timi kha hlan lio ah hin Bible interpretation an rak tuah tikah hlan lio ah cun Bible cacang kip ah khan Jesuh kha hmuh an rak duh. Hmuh an rak duh i mah kha Noah zong cu Pathian minung a rak si caah mah kha zong ah khan Jesuh hmuh an duh. Noah zuritnak zong ah khan Jesuh hmuh an duh caah zeitindah Jesuh kha an cuanter tiah cun Noah taklawng ummi kha Jesuh thil an phoih khi si ti khi si. Cun zu a rit timi kha Jesuh nih cross ai put i a ritpimi khi tlu bantuk ummi kha zuri he ai lo tiah an ti. Mah kha hlanpi a ummi a si nain ca kan ti cu mah kha Bible ca nun theih deuh tikah a hmaan lo ti khan pom dih ko nain mah kha ca kha mi zeimaw ca khan a hung chuak ṭhan i atu chan ah khan mah kha ca te kha mithar nih khan an hun chim ṭhan cu. Mah cun zumhnak hmaan lo hi a thi kan ti nain a thih caan kha vung um nain a thi lan lo mi zeimaw nih vun char a nung ṭhan a thih hnu khan mi zeimaw nih a char i cawnpiaknak hmaan lo kha a lan peng. Cucaah cun hi second coming kong le Jesuh Khrih thinhun ah Jesuh Khrih rat ṭhan lainak kong zong ah hin saupi a rak thi nain an caṭialmi kha mi zeimaw nih vun char ṭhan ahcun vawlei cung i hmun zeimawzat ah khan a thar te khan a chuak ṭhan lengmang bia khi si ti kha vun chim ka duhmi a si. Mi hi pei an rak i lak i Paul hi ai palh ngaingai. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai tiah a ti hna i an rak hngak i a sik ṭhan hna tiah an tinak cacang cu si cu. Lai lei ah Jesuh Khrih a ra ṭhan lai lo an tinak cawnpiaknak an hmanmi cu Thessalon cakuat hi a rak si ti kha vun chim ka duhmi a si. Tampi lunglawmhnak kan ngei i Thessalon kuat khatnak dal khatnak cu tuzan ah kan lim i hi chung hin fian lomi te zong um kho men ko i kan chimmi tampi lak zong ah hin chiukhat cu a rak hrilhmi le a rak ngai manh lomi le a rak fiang lomi zong rak um khawh si i fian lomi te um si si ahcun comment zong ah cun inbox zong in rak kan kua u law cuticun a herh ning in a si khawh chungin i bawmhchanh khawh le i fianter khawh zong kan i zuam ṭhan hna lai. I Bawipa nih a remti kan va nun rih si si ahcun hmaizarh ah i dal hnihnak hmai Bawipa ni zan ah dal hnihnak kan peh ṭhan lai i a rel zong na rak rel cia cio lai i hika zawn te hika zawn te hi ka hal te lai ti bantuk zong kha in note zong rak ṭial cia u law cun a hlankan te zong in i ca nan rak kan ṭial cia nan rak kan kuat cia si si zong ah i kuat khawh ṭhiamṭhiam si. I ti kha thawng vun thanh ta kan duh hna. Hi Bible study tuah hi a voikhatnak tu hi online in kan tuahmi si i cheukhat caah cun khi umhar bantuk le cheukhat caah cun ngaih nuam lo zong cang kho men ko. Sinaten hihi a herh bakmi si i Bible ca dah study kan tuah lo si si ahcun kan zumhnak a fek fawn kho lai lo i hram thuk piin kan thla kho lai lo. Cucaah kan huam le khuam lo ka si loin hi cu a herh bakmi zumtu keimah nih ka herhmi si ti hngal in hi Bible study nak zong ah hin nan kan telpi zungzal nak lai kan in sawm hna i hawi dang zong sawm chin rih hna u law cun tuzan i kan tuah ciami zong hi share te zong in nan hawi le zong ah khan messenger zong khan hei kua cio hna u law cuticun rak thei cio hna seh. Cheukhat cu ngaih an duh ko na tein a bikin ramdang ummi hna cu atu hi chun si lai zing si lai si kaw i rian an ṭuan lio caan zong si lai caah an ngaih khawh lo zong si kho men. Cucaah cun i an dinh kar te ah zan zong ah an ngaih khawh ve nak hnga ding caah khan messenger zong in link rak kua cio hna u law cuticun i Pathian bia hi kaa kip ah phak khawh nak hnga ding caah i bawmchan cio hna usih ṭuanṭi hna usih ti kha vun sawm ṭhan kan duh hna. I hramthawk in dongh tiang tuzan ah kanmah he study tuah ṭimi nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan ngei. Cu vialte cu kan caan hmannak si lai i kan dir lai. Reverend Peng Ceu Ling thlacamnak in kan caan kan donghter hna lai. A ṭha tukmi kan biakmi Jehovah kan Pathian ka Pa tuzan caan zongah na bia hmangin kan nunnak na kan cawm ṭhan caah na min thangṭhat in um ko seh. Tuzan i na bia a ngai i Facebook line in siseh online in siseh a ngaitu vialte hna zong an thinlung ah bia na chim lai i thazaang thar tampi na pek hna ca zongah na min thang ṭha seh. Hmailei caan zongah ka Pa na bia kan cawn ṭhan lai. Na bia kan chim ṭhan lai. Cu zongah cun nang nih na kan telpi lai i na bia kaa khat hnih te kan chimmi te zong thluachuah na pek lai i minun thlentu ah na ser lai ca zongah na min thangṭhat in um ko seh. Kan lungai lawm tuk. Lawmhnak he Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen.